Ko árape, el día de hoy recordamos la fiesta del Inmaculado Corazón de María. Mba'éichapa avei ñande sy, Tupãsy marangatu ñanderayhu ñandéve ha opavavépe. Ha ñañembyaty ko'ápe ko árape Misa guaraníme ñañembo'e hag̃ua ñane ñe'ẽme para rezar juntos, cantar ha jajeroky. La jeroky ndorekói ñe'ẽ, ajépa. No tiene, la danza no tiene lengua, es un lenguaje universal. Ha jaguerohory 100 kuña ñamomorasẽva ko árape, iporãháguima voi, ajépa. Jahecharamo, hay un homenaje especial a 100 mujeres en este día. Ha iporãngo ko árape, el día del Inmaculado Corazón de María, día de la mamá de Jesús, jaguerohory ko'ã kuña oñemoĩva ñane renondépe techapyrãramo, como un ejemplo. Entonces, iporãiterei péva, kóa ko misa ningo jajapo hína ñambosako'i hag̃ua Papa Francisco jeju. Preparamos para la venida del Papa Francisco. Ha Papa Francisco ningo oguerohory la kuña Paraguái. Ajépa? Ha upévare ho'a porãiterei penderehe kóa ko ñembo'eguasu ko árapegua. Ha he'i Papa Francisco, la mujer paraguaya es la más gloriosa porque defendió la fe, jerovia, la lengua, iñe'ẽ, ha peẽ ñande jaguerohory avei ko'ág̃a, y la tradición cultural de su pueblo, mbohapy mba'e kuña Paraguái odefende, oñorairõ ani hag̃ua okañy ñandehegui. Jerovia, ñane ñe'ẽ ha ñande reko Paraguái. Kuña Paraguái pyti'áre jareko gueteri pende rehe ae. Ha upéva imandu'ákuri Papa Francisco. Ha avei ñaime ko'ápe, Papa Francisco ningo ohóta oúta og̃uaitĩ bañado-guápe, las personas que viven en los bañados. Ha ko'ápe oĩ heta ñande rapicha, ñane hermano-kuéra oĩva hína refugio-pe, ko y okakuaa rire. Quiere escuchar mi historia, Señor? Mávapa he'i péva? Quiere escuchar mi historia, Señor? Maneco Galeano, ajépa? Héẽ, opurahéi. Peikuaasépa mba'e la che rekove? Pehendusépa, quieren saber algo de mí? He'i ñandéve. Pehendusépa che ahasáva, peikuaasépa, porque heta oĩta ndoikuaaséiva, nohenduséiva chuguikuéra mba'eve, ajépa. Ha'ete ku iporãveva'erãmo'ã ndaipóriramo hikuái ko ñande retã, ñande, ñande, ñande táva, ajépa. Quiere escuchar, Ehendusemípa che rembiasa. Ñahendu Ñandejára ñe'ẽ, en la palabra de Dios vemos que Jesús, José, María eran una familia que caminaba en medio de su pueblo. Oguata ha oiko gente apytépe, en medio del pueblo sencillo. Ha'ekuéra, Ñandejára ohenduse ha oikuaase mboriahu rembiasa. Dios, a través de su Hijo Jesús, de la mamá de su Hijo y de su papá, se metieron en medio de la gente del pueblo para escuchar, para sentir y para compartir con ellos su vida. Ñandejára ohenduse ha oikuaase ichuguikuéra, upévare ojehe'a hesekuéra. Por eso, este corazón de Jesús, este corazón de María, son corazones que sienten con la gente sencilla, que camina con ellos, ohayhúva ichupekuéra. Este amor que Dios manifiesta hacia ellos al hacerse parte de su suerte, entonces le da un gran valor, una gran dignidad a las personas del pueblo, a los pobres, porque ellos fueron parte de su vida. Ellos fueron gente del pueblo, gente sencilla. Ese es la raíz para nosotros del valor de la dignidad del pobre. Ñandejára Jesucristo he'i, Bienaventurados los pobres. Ha ha'e ojehe'a hesekuéra. Ndaha'éi oñe'ẽva mboriahukuérare ha ha'e yvatégui oñe'ẽ, ha'e ijapytégui, ijapytégui oñe'ẽ, hekovére oñe'ẽ. Entonces, el valor, la dignidad, no depende de la condición social, de la cultura, de los estudios, de la capacidad económica, sino de la misma persona. Y Dios nos muestra eso al hacerse parte de su pueblo. Es importante entonces escuchar Ñandejára ohendu, valorar, tener en cuenta, ñamomba'e ichupekuéra. En las comunidades de los bañados hay organizaciones, hay comisiones vecinales, hay clubes, escuelas, hay capillas, hay parroquias, grupos, comités, organizaciones, gente que se mueve y a la que tenemos que escucharle de igual a igual, no de arriba hacia abajo, no buscando controlarles o manipularles, sino como personas, como nosotros, como hizo Dios, como hizo Jesús. Upéicha hi'ã ñañomboguata ha ñaime ojoykére. Entonces, miramos a Jesús, José y María que caminan en medio de su pueblo. Ellos no vienen a traer una fórmula mágica, sino comparten. No vienen a traer planes trazados de afuera, sino a escuchar, a compartir. ¿Quiere escuchar mi historia, Señor? Ehendusépa la che añandúva, ehendusépa la che aipotáva, la che aikotevẽva. Térãpa ejútante ere che mba'épa che ajapo va'erã. Ha chéngo areko aĩ la aipotáva, che ikatu ha'e aĩ ndéve la aikotevẽva. Moõpa che jopy la che sapatu. Mba'éichapa ikatu jaguata oñondive. Jahayhúva Jahayhúvape ñahendu ha ñapena jajapo mba'éramo. El corazón de Dios se acerca a escuchar a la gente y nos invita también a nosotros a acercarnos, pero a acercarnos con amor, mborayhu reheve, ñahendu, a entablar una relación de amistad, de diálogo, ñañombojoja, una relación de respeto y de confianza. Deseamos y esperamos que estas celebraciones, preparando la venida del Papa Francisco y especialmente el encuentro con los pobladores de los Bañados, nos ayude a esa relación de diálogo, de cercanía, de colaboración entre las distintas instancias de la sociedad, entre los pobladores de los Bañados y los pobladores de toda la ciudad. Todos, todos tenemos que construir este futuro y todos estamos llamados a colaborar, a escucharnos y a darnos nuestro lugar. Jajo'apo mba'éramo, ñañohendu ha jahechakuaa ojupe pe ñane remikotevẽ ha jaguata oñondive tape porãve rekávo Ñandejára oipotaháicha. Upéicha ikatu ñasẽ tapépe, mborayhupópe ha ñande rovasa akuaa porã Tupã Ñandejára. Sagrado Corazón de Jesús.